Rebenname Heval cemîlê pir cemîl, xebat bike wek şêr û fîl. Tu guh mede sed qal û qîl, ji dil bike qîr û hewar. Rû tev xurî çavê te kor, ronî te daye tor û zor. Dengê te çûye ber bi jor, dil paqij e, pir qencekar. Bike hewar û sed eman, bibêje wan Kurdên nezan. Windar medin pîs û dizan, stûr mekin li ser xwedar. Türk û neyar tev hevrik in, niha şerê Qibrîs dikin. Paşê dizanin wê çikin, li ser pişta me bin siwar. Bike hewar û nalenal, gazî bike Kurdên şimal. Yekser bibin dost û heval, va çûçika gen mêwexwar. Gazî ke neviyên mîdîya, bes xwe bikin rengê mîya. Derkevine ser şax û çiya, ji we ditirsin tim neyar. Ta kengî wer razin dixew, li ber neyaran çêlekew. Îdî mirin nêzik e lew, divêm ji xewra bin şiyar. Dostê neyarin dewlemend, ê ku bi dest wan mal û gund. Parsek ji nû bûn serbilind, hişyar dibin em bêjimar. Millet em in, xwediyê welat, divê ku em rabin xebat. Paqij bikin tev rojhilat, ji xap û rîpên koledar. Van şêx û paşayên nezan, em xistine destên dizan. Heval tu vê ji min bizan, tirba spî û dûvê mar. Ev Türk û Farisyan hemî, xwîna me mêtin wan timî. Gorin nizanin ev gemî, ku ve diçî kîlê siwar. Roja me jî nêzik e tê, dernakevin ji vê xetê. Bigirin bi dest xwe dewletê, ko çû zivistan tê bihar. Bihar bi me pir xweş dibî, her kes bi wê rûgeş dibî. Rûvê neyaran reş dibî, serê xwe ranakin tucar. Dijmin dibin lingan kevî, rev jî bi destan nakevî. Bo me dimênî ev zêvî, têde dijîn em payedar. Têde bijîn em tev bira, xwendin bibî rengê çira. Winda bikin em bagûra, bi perşqênin rengê mar. Millet hemî girbêj bikin, toz û gemarê rêj bikin. Jîna welat dirêj bikin, pêş de herin ezman û zar. Em zorê bidine xwendinê, pir xweş bikin em vê dinê. Serbestî bidine destjinê, îdî nemênin zare zar. Divê ku jin azad bibî, wekî me ew dilşad bibî. Perda serî berbad bibî, wê pir ji me tehlî vexwar. Tehlî herî şêrîn vexwî, lê xwe ji rê pir dernexî. Ji vî rexî ji wî rexî, divêm bibin bi pişk û par. Jin mêweke şêrîn bere, dara evînê tim tere. Sedef ew e kur gewher e, sîng ew e bexçeye û gulîzar. Heval cemîl hêvî û lav, bigihê hevalan sed silav. û svê letîfê ew bi nav, li ku dikî geşt û guzar. Reben hemî dostê me ne, çi bikim ji me bêlo me ne. Çavnêrî vê benda me ne, qada me pir maye beyar. Kor û kulek û bawiya,
مستو هجار و تاویا حتی بتات و شاویا وان دل جوی جینا مسار هوال و همیار منه جوانیر وی کار منه هر دم جی گهدار منه همی بلنگاز و هجار همی بلنگاز ام یکن جهفکتی نبی چکن دجمن دخوازی دینکن دناو مدانین دلگمار ام تف برانه ناروین خورتن جهفدینا کبن ام کاروانه نه اوشون قوام لکوی کابه یار ام تف ده چون بر آب و آب حتا بلیوان بون چراو مایه جوان یک پیسناو ملت ستوره وک زنار کا قیصر و اردل حمید کا فیصل و سلطان وحید کانی رضا خان و مجید کا خسرو زیری گوهار او پیک و چون ملت هیه بیگه لوی دنگ میه هرچی ده بیجن جیرایه زیان جبو مجیره کار چند سال ام بقیرو لو دیلی دکن رابج خو دجمن ببی وک چیلکو بمرن سهین دبلوک و هار دابین کشتن این نباش او زورکرین وک گرنه پاش ام آش بدن دست قراش داراست بکن هرچی کو خوار دا خواریا ام راست بکن قنجون قنجان ناس بکن ملت جوان خلاص بکن قاده لواکن پشکو پار قاده لهفدی پار بکن پیک به هفره کار بکن این چاب لخو شیار بکن دا کس نبی خوزی بپار پر خوش ببن هبون و جین پیک به دل شادی بجین ایدی جگر نابی بخوین بس ام دکن قیر و هوار